Okay, selamat kitai betemu bala kaban aku dalam Jesus Kristus. Kitai sekali tu diuluka aku belajar ke pelajar kitai nyadi dini-dini endur kita enggau belajar tu aku besampi ke Roh Kudus bisi enggau kitai semua. Aram kitai besampi dulu. Apai kami di serega, kami meri mulia puji ngagai Nuan laban Nuan udah meri kami chukup pelajaran ngambika dikena kami belajarka jaku Nuan lalu nemu tuju enggau pesan Nuan dalam jaku ke dipelajarka kami. Sehari tu. Minggu tu enggau dalam kuarter ke ketiga tu Tuhan. Nya alai kami besampi ngambika Roh Kudus Tuhan bisi datai muka runding muka ati kami negu mulut kami ngambika utai ti disebut utai ti dipelajarka kami endang datai ari nuan magang lalu meri pengidup ngagai kami. Tu dipinta kami dalam nama Jesus Juruselamat kami. Amin. Nyadi pelajar kitai dalam kuarter ke baru tu iya nya bulan tujuh, lapan enggau semilan kuarter ti ketiga uhh kitai deka belajar ari bup Injil Mark. Nyadi dalam pelajar bup Injil Mark tu kitai deka nyaut ataupun meda penerang pasal dua iti tanya ke besai dalam pelajar kitai tu. Aaa lagi kitai meda iya nama. Laban ba kitai kemaya hari tu iya ke macha aaa Injil Mark nemu kitai sapa Jesus nya. Iya nya meh Messiah ataupun Mesias iya ti anak Allah Taala. Tang kitai anang lupa. Orang ke sama enggau Jesus dalam cherita iya dia, orang ke begulai enggau iya lebuh iya di dunya tu maya nya kelia, sida nya tusah deka ngelala sapa Jesus nya ke bendar ataupun meretika pasal iya enggau nemu pasal iya ke bendar. Tu ka pedis sida iya nemu maya nya. Mayuh charut runding penemu sida iya. Semina jeman nya kelia, orang iya ke nemu amat sapa Jesus nya meh bala antu. Nya utai ke nyelai lah mensia enda nemu tang antu nemu. Antu nemu sapa Jesus nya ke bendar lalu bala antu tu tadi ngelala sapa Jesus nya ke bendar. Ba iya sida antu tu tadi Asal bisi ba mua Jesus, sida lalu ngeleput takut lalu ngebu kediri enti Jesus bejaku ngagai sida iya laban jaku iya penuh kuasa. Nyadi Jesus selalu nagang bala antu nya, kita anang madah ngagai orang pasal utai tu, pia ku iya. Ha nya lah siti tanya nama kebuah Jesus nagang bala antu tauka nagang bala mensia anang madahka ngagai mensia bukai sapa iya nya ke bendar. Nya alai bala orang ke landik pasal Bup Kudus bala scholars iya ke bejaku pasal Bup Kudus ngira utai tu, tu ke dikumbai sida iya Resia Mesias. Messianic Secret. Ya, nama kebuah Jesus nagang orang, nagang bala antu, kadang nagang bala rasul, anang madah ngagai orang pasal utai nya. Ha, kitai deka meda kebuah iya dalam pelajar kitai sekumbang tiga bulan tu nah. Nyadi aku enda ibuh lenak iga nyebut pasal nya. Tang lebuh kitai meda bup Mark tu dalam pelajar kitai tu iya ulih dibagi kitai ngagai dua batang bagi, dua seksyen ti nyata. Nyadi beketu bagi iya ari bab, chapter, ari bagi kesatu nyentuk ngagai bab kelapan nyuka semak datai ba ujung bab kelapan iya bejaku. Pasal tanya ke penting tu iya nya sapa Jesus nya. Nyadi dalam bup Mark ke dipelajar kitai dalam kuarter tu kitai deka nyaut ataupun meda saut ngagai tanya nya enggau jelas. Ukai disebut enggau terus terang tang. Ari jaku ajar, ari kereja ajih iya ke dikereja Jesus. Ari nya kitai meda bukti ti nunjukka kitai sapa Jesus nya ke sebenar iya. Udah nya, dalam setengah bup setengah ti kedua, berengkah ari Mark bagi 8 ayat 31 ngagai pengujung bup Mark tu, Mark bagi 16, iya ga 16 bagi aja. Bab ti ataupun bagi ti kedua tu tadi deka nyaut tanya siti ti penting iya nya kini ke tuju pejalai Jesus. Okay, kini ke tuju pejalai Jesus. Nama saut iya? Ngenyit ke ati kitai lebih agi sida ke maya nya kelia. Jesus tu ngepunka siti pejalai lalu pejalai nya nuju ngagai regang. Regang tu meh chara ukum pemati ti pemadu pedis sereta ngemaluka maya dunya Rome kelia. Nyadi tuju pejalai Jesus Mesias Kristus tu tadi nuju ngagai regang iya ti enda disangka. Lebih agi bala orang ke nitihka iya laban dalam runding sida iya Jesus tu sebagai pengelepas deka datai ngelepaska sida iya ari kuasa perintah Rome lalu iya deka nirika perintah bansa Israel lalu nyadi raja perintah Israel ti kering sereta kuat enda ulih dialahka orang agi. Nya alai baka ti dipeda kitai dalam pelajar tu dalam tiga bulan tu, bala murid Jesus pun nadai nyangka, nadai nemu tuju pejalai Jesus tu nya ti ngujungka sida iya tu tadi bala bingung. Tiap kali Jesus nyebut pasal regang, pasal mati, sida iya bingung ke jaku Jesus nya enda nangkap reti jaku Jesus nya. Lalu makin ke ujung agi pengawa Jesus di dunya tu, makin sekut agi ati sida iya meda utai ti nyadi ba Jesus lebuh maya Jesus ke ditangkap tadi tekenyit ati sida lebuh maya Jesus diirit orang bechara. Lalu lebuh nya Jesus pia lalu deregang. Sida iya pen nyuna nemu nama utai diperundingka agi. Nyentukka sida semua ngebu kediri ninggalka Jesus laban semua utai nya tadi endang ngelaban utai ti dikarapka ati sida iya. Ha nya munyi iya neh. Nyadi dalam pejalai Jesus tu tadi baka ti ka diperatika kitai dalam pelajar kitai sekumbang tiga bulan tu, kitai deka nyaut dua iti tanya ke penting nya tadi, sapa Jesus nya lalu kini ke tuju pejalai iya. Of course diatu kitai lebak ke bisi Bup Kudus nemu meh kitai sapa Jesus nya, Anak Allah Taala. Jesus nya meh Mesiah ataupun Kristus. Kini ke tuju pejalai iya datai ke dunya tu endang nuju kayu regang. Iya ke endur iya mati datas kayu regang nya. Ha, nya udah temu kitai. Tang lebuh maya nya suba sida iya enda nemu utai nya deka nyadi. Okey, diatu kitai ngenang bup Mark. Okey, pelajar kitai keterubah iya nya pun Injil Mark. Pun Injil Mark. Aku enda ulih silik nyebut semua utai tu ngarapka kita udah belajar kediri empu uhh sekali ke kita ngena bup tu belajar ataupun kita ke bisi canggih mimit ngena handphone kita mega ulih uhh nama nya ngulih ngambi pelajaran dalam phone kitai barang ni ke dikena kita aku sigi ngansak ataupun ngarap lalu ngansak kita belajar pasal bup ataupun pelajar kitai tu enggau chukup lenak ngambika kita nemu tuju Allah Taala. Okey. Nyadi Injil Mark tu tadi nah. Sapa ke nulis Injil Mark tu kini? Lalu nama tuju ataupun kebuah iya nulis? Nyadi. Bup Mark tu nadai madahka kitai sapa penulis iya ataupun bala bala Injil ke bukai pin enda mayuh nyebut sapa ke nulis siti-siti surat Injil iya ga empat iti surat Injil Matthew, Mark enggau Luke, John. Semina bala orang ke landik pasal Bup Kudus tu nemu baka Matthew, ditulis Matthew empu John, ditulis John Injil John. Nyadi Injil Mark tu tadi ko sida iya ditulis siku orang ke benama Mark, iya bisi siti agi nama John Mark. Nyadi John Mark ataupun Mark tu ku sida iya meh pengarang Injil Mark tu tadi. Lalu iya dalam Bup Kudus bisi bekaling enggau dua iku penginjil besai Paul seduai Barnabas. Lalu ba pengujung iya dudi-dudi agi dalam cherita Injil iya mega bisi bekaul enggau rasul Peter. Nyadi Mark tu Enda baka Matthew enggau John, iya ukai siku ari 12 murid. Luke pin bekenya mega ukai siku ari 12 murid Jesus. Tang Luke, iya bisi kaul enggau rasul Paul, lalu Mark tu bisi kaul enggau rasul Peter. Lalu ari kaul iya enggau Peter nya meh, Mark tu tadi nulis utai ke udah dirikod iya dalam Injil Mark iya ke bisi dikembuan kitai. Bah sapa Mark nya deh? Nyadi enda mayuh rikod iya dalam Bup Kudus tang enti kitai muka ngagai bup surat pasal kereja rasul. Bagi 12 ayat 12 bisi disebut dia pasal sapa Mark tu tadi. Nyadi dalam cherita nya Mark tu disebut bisi indai iya ke benama Mary. Lalu dalam surat rasul bagi 12 tu bisi cherita manah dia. Cherita pasal Peter iya ke dijil Lalu bala orang ke arap, bala orang Kristian benung begempuru besembiang ba rumah sida Mark, rumah indai Mark tu Mary. Lalu sida iya besembayang dia sehari-hari semalam-malam, datai tengah malam melikat nyaut sembiang sida tadi lalu ngelepaska Peter ari jil enggau chara ke ajih. Lalu Peter datai ngagai rumah sida Mary indai Mark tu tadi malam hari nya. Orang da dalam rumah besembiang ke iya, iya datai nekung da mua pintu madah kediri udah datai dia da lepas ke uhh melikat. Okay nya pun iya. Nyadi lebuh pengarap Kristian benung mansang maya nya suba lalu Paul, iya ke nama Saul ataupun Saul sebedau iya ke nyadi rasul, udah diagih, udah dipilih bala orang Kristian ba menua Antiok, seduai iya Barnabas udah dipilih lalu diasuh dikirumka meritaka Injil ngagai menua-menua bukai maya nya. Lalu dalam Surat Rasul bagi 13, lebuh Saul seduai Barnabas tu tadi bejalai nginjil, Mark, John Mark tu dibai seduai. Nyadi ko Bup Kudus madah ga kitai, maya nya John Mark tu agi biak mai lalu dibai seduai nyadi ke penulung nyaup penyaup nama pengawa iya enda nemu lah tang kira ke nyaup pejalai seduai nya meh nya kini meri iya pengalaman nginjil. Nyadi enda mukai mukai deh dalam surat rasul bagi 13 datai ba menua siti uhh Mark tu tadi lalu kira ke enda nakal agi meh nya. Nyepi utai pedis laban pengawa nginjil tu ukai pengawa ke nyamai nya pedis. Mayuh cabaran. Diasaika. Lalu engka iya nyu enda enda tan agi umba ke biak umur tadi engka nyu enda nakal meh nya kini. Iya lalu mulai kediri ngagai Jerusalem. Pia ku cherita iya. Udah nya nadai agi disebut iya. Nadai agi disebut. Nyu kelama datai ba Surat Rasul bagi 15 baru iya bisi disebut baru. Okay. Nyadi sekali tu, Paul enggau Barnabas tu tadi berunding baru deka bejalai nginjil lebih agi napatka semua menua enggau gerija-gerija ke udah dibuka seduai ba pejalai keterubah kemari. Nyadi sekali tu Barnabas lalu ka mai Mark baru. Tang Paul sigi balat enggai mai Mark baru. Nama kebuah? Bisi disebut mimit dalam ayat nya laban ingatka nyin suba ba pejalai keterubah tadi iya ngechul, mantul lalu pulai. Lalu Paul ataupun Saul tauka Paul tu tadi enda entu liat ati mensia nya. Lalu iya enggai mai Mark baru enggai ke bekenya baru. Tang meh Barnabas tadi keran ka mai Mark. Okey. Kira ke meri iya peluang ti kedua meh nya. Ha, nyadi seduai iya balat amai besekang penemu. Ha, siku ka mai, siku enggai mai. Nyentuk ke seduai tu tadi nyu enda sepenemu agi nyu charut. Ha, lalu nama nya mutus ati enda bejalai begulai agi. Nya alai kenu ku Bup Kudus, Paul lalu milih siku agi rasul ke benama Silas dibai iya bejalai. Nyadi Barnabas tu tadi lalu mai Mark bejalai. Okey, kita tau macha cherita nya. Nya alai Sida iya bejalai meritaka Injil, tang Paul seduai Silas iya ke mayuh agi dirikod dalam bup Surat Kereja Rasul, Barnabas seduai Mark tu tadi mimit agi disebut ataupun dikenang. Lebih agi Mark nyu nadai disebut agi nyentuk ngagai pengujung gerija keterubah kelia baru Mark tu bisi pegari baru. Enti kita bisi bup pelajar tu kita tau meda dalam Kolosi 4, dalam Timoti 2 Timoti 4, Pilimon ayat 24 enggau 1 Peter bagi 5 dia bisi disebut. Ngenang pasal runding Paul diatu pasal Mark udah berubah. Mayuh jaku iya manah, jaku nelap iya diatu pasal Mark. Reti nya Mark tu tadi engka nya udah pengalamat ke terubah nyin suba engka iya nyu berubah runding nyu nyadi orang ke betul agi runding nyu manah agi. Lalu enda baka ke suba iya nyo tau diambi nyadi nama nya guru Injil ataupun pemai berita Injil baru. Okey. Nya alai uhh nya cherita Mark iya ke nulis Injil Mark tu nitih ke nama iya empu. Lalu ba Mark bagi 1. Kitai nyu mungkal ngagai Injil Mark tu tadi empu bagi 1. Uhh dia deh kitai meda bup Injil Mark tu tadi de sebut iya dia ari pun ayat keterubah dia kitai meda neh. Dalam jaku Iban tu ku iya pun berita manah pasal Jesus Kristus ti Anak Allah Taala. Okay, tu pun berita manah. Berita manah reti nya Injil ataupun Injil nya ke dikumbai berita manah. Ya, ti iya dalam jaku asal Bup Kudus, jaku uhh Gerika, uhh leka jaku iya dia Euangelia. Okay, nya munyi jaku iya. Uhh reti nya. Berita manah ataupun Injil. Okey, berita manah ataupun Injil. Lalu nya jaku ke dikena, lalu Injil nya pasal sapa? Injil nya pasal Jesus Kristus. Bisi dua reti jaku Injil pasal Jesus Kristus. Ok. Iya nya bejaku pasal Jesus Kristus pun iya ga. Lalu siti agi iya nya tau mega dikumbai Injil Jesus Kristus. Ukai semina bejaku pasal Jesus aja, tang iya mega Injil ti dikenataika Jesus tauka Injil ti ngundan Jesus Kristus, Berita Manah ke ditusi ngagai mensia mayuh pasal sapa Jesus Kristus nya. Ingat kitai dua iti tanya ke penting tadi. Keterubah tadi sapa Jesus nya, lalu kedua tadi kini ke tuju pejalai pengidup iya. So Berita Manah ataupun Injil, the Gospel of Jesus Christ, Berita Manah pasal Jesus ataupun Berita Manah Jesus Kristus, iya nya nerangka sapa Jesus nya. Lalu dalam bup Injil Mark tu pun Jesus disebut enggau mayuh bengkah gelar ataupun nama. Iya dikumbai Anak Allah Taala, Jesus Kristus Anak Allah Taala, iya mega dikumbai Raja Anak David, Iya mega dikumbai Mesias ataupun Messiah. Tiga iti nama gelar Jesus nya tadi. Anak Allah Taala, Anak Mensia enggau Anak David. Nyadi Injil Mark tu Iya ditulis nusi semua utai, ukai semina utai ke udah diajar Jesus tang iya mega nusi pengawa ke dikereja Jesus. Aaa reti nya iya nya nusi Jesus tu tadi orang ke sentiasa ngereja utai. Okay, orang ti sentiasa ngereja usai tindakan iya utai ti dikereja nya tadi nya iya ke batang isi utai ke ditusi Mark di dalam Injil iya. Nyadi Injil ke ditusi Mark tu tadi ukai semina jaku Allah Taala tang Injil tu mega nusi pasal utai ti dikereja Allah Taala nengah Jesus Kristus. Sekumbang Jesus Kristus ke di dunya tu. Nyadi ti kitai meda pengidup Jesus ke ditusi Mark ditu, berengkah ari pun iya ngenang pasal John ke datai ngerandang jalai ke Jesus Kristus. Nya tau dipelajarka kitai. Nyentuk ke Jesus mega dibaptisa ulih John. John Pemaptisa ba Sungai Jordan. Nyadi lebuh Jesus ke dibaptisa nya tadi ngepun ke pengawa ministri iya di dunya tu, kitai meda bisi sekurang iya tiga okay pegari ataupun bisi lebuh maya Jesus ke dibaptisa nya. Nyadi lebuh iya pansut ari ai udah John ke maptisa iya nya tadi, Roh Kudus lalu datai ke atas iya baka gamal burung achang. Lalu udah nya siti munyi nyawa, iya nya Allah Taala ari serega pin didinga, lalu madahka, Nuan tu meh anak ti dikesayauka Aku, Aku rindu bendar ke nuan. Okay. Nyadi lebuh maya Jesus dibaptisa tu tadi, Allah Taala Apai enggau Anak enggau Roh Kudus sama bisi dia. Lalu tu meh ke nyadi ke bukti nunjuk ke baptisa Jesus nya pemadu besai reti. Baptisa kitai mega. Lalu peranan sida Roh Kudus endang besai dalam pengidup iya. Lalu udah iya ke dibaptisa tadi ko pelajar kitai dalam Mark tu, iya nya lalu dibai ulih Roh Kudus ngagai menua puang. Dibai Roh Kudus ngagai menua puang din. Iya ke endur iya bepuasa 40 hari 40 malam, tang din iya diuji ulih Sitan. Okay. Nyadi ditu pin ti kitai ngambika banding dalam ayat-ayat tu pin kitai meda lebuh Jesus baptisa. Dia kitai meda Jesus tu tadi ari chiri iya sebagai Allah Taala, Apai, Anak enggau Roh Kudus sama bisi dia. Tang bekenya mega sepiak Jesus ti nyadi mensia pin nyata ga dipeda kitai. Lebuh nama? Lebuh iya udah dibaptisa tadi iya dibai ngagai menua puang kin dibai Roh Kudus ngambika iya diuji ulih Sitan din sebagai mensia. Iya begulai enggau jelu babas lalu bala melikat bisi ngintu nyaga iya dedin tadi. Nya alai nunjukka Jesus tu endang sepiak iya bisi Allah Taala tauka sebagai Allah Taala lalu ba sepiak tu tadi iya mega sebagai kitai mensia. Lalu nya Iya ke diterangka kena nyaut sapa Jesus nya ke bendar. Allah Taala iya mega mensia. Lalu pelajar kitai tu mega nyebut uhh nyebut pasal Jesus tu tadi iya ke udah nitih ke ajar Injil ke nitih ke diajar Jesus bisi tiga iti bagi berita Injil ti ditusi Jesus. Nama tiga iti bagi nya ti kitai meda dalam Mark bagi satu ayat 14 ngagai ayat 15 dia kitai macha dua iti. Lebuh John udah ditangkap, Jesus bejalai ngagai menua Galili nusui berita manah Allah Taala lalu ku iya bejaku. Ha, tu pereti kitai neh. Timpuh udah datai lalu perintah Allah Taala nyau semak. Lalu ketiga, nesal ati ke dosa kita lalu arap ke berita manah. So Injil bisi tiga bagi, iya ke nyata dalam ayat tu iya ke ditusi Jesus. Nombor satu tadi timpuh udah dikamatka. Timpuh udah datai. Perintah Allah Taala udah semak, udah datai dalam Jesus empu. Lalu pesan Iya, ajar Iya, ngambika kitai nesal ati ari dosa kitai lalu arapka Allah Taala. Enti kitai silik ke agi nyebut pasal timpuh nya udah dikamatka, dalam pelajar kitai tu iya bisi nyebut pasal nubuatan 70 minggu. Dalam bup Daniel bagi semilan. Tu sejarah pengidup orang bansa Israel dulu kelia ari taun 457 ngagai taun AD 34. Iya ke maya Jesus dalam AD 27 dibaptisa, ba taun AD 34 iya diregang. Okay, nya reti jaku Jesus madah ku iya, timpuh udah dikamatka. Timpuh ke disebut dalam nubuatan sebedau nya diatu udah nyadi nyata, lebuh Perintah Allah Taala udah semak datai dibai Jesus empu. Iya ke ngenatai ke pesan enggau ajar ngambika mensia nesal lalu berubah. Nyadi dalam pelajar kitai tu iya mega mandingka Tiga bagi ajar Injil Jesus nya tu tadi disebaka tau ialah disebakaka enggau ajar Injil ti penudi iya ke di diajar ataupun diberita ngagai timpuh pengujung dunya tu iya ke ditemu tai dalam bup Pemandang bagi 14. 14 ayat 6 enggau 7 tu meh berita melikat Tiga melikat, lalu tu berita melikat ti keterubah. Melikat ti kerubah keterubah dalam bup Pemandang bagi 14, nama berita ke dibai melikat keterubah nya dalam Pemandang bagi 14? Okay, ti kitai meda ditu ba ayat ke-6 udah nya aku tepeda ke siku agi melikat terebai ba tengan langit mai berita manah ti meruan belama iya ti deka ditusi ngagai orang ke diau di dunya ngagai semua bansa raban bansa enggau jaku enggau semua menua. Ku iya bejaku enggau nyawa ti inggar nangi ke Allah Taala. Lalu puji mulia iya, puji ke mulia iya laban maya udah datai alai iya deka ngakim. Sembah meh iya ti udah ngaga serega, tanah, tasik enggau mata ai. Okay, tiga iti komponen dalam berita melikat ti keterubah nya tadi. iya nya berita Injil ti meruan bala maya ba timpuh pengujung dunya tu. Sama baka nyin tadi mega. Timpuh udah dikamatka. Okay. Ha, nama ku melikat tu jam Allah Taala ngakim ku iya udah datai. Jam Allah Taala ngakim udah datai. Lalu melikat tu mega mai Injil ti meruan belama iya, the everlasting gospel. Okay. Nama pesan iya? Takut ke Allah Taala, ngemulia ke Allah Taala lalu nyembah Allah Taala. Ha, nya mega pesan ti nyambung ajar Jesus dalam Injil Mark bagi satu tadi. Lalu nya mega pesan tauka Injil ti dikenataika kitai ba timpuh ti penudi tu sebedau Jesus datai ti kedua kali ila. Okey, nya alai sama baka berita Injil Jesus dalam Mark satu tadi ke bekaul rapat enggau nubuatan Daniel ba maya Injil berengkah ditusi kelia, baka nya mega berita melikat ti keterubah nya bekaul enggau Daniel ba pengujung sejarah dunya tu. Nya alai Aram meh kitai sama belajar ke pelajar kitai dalam kuarter tu tiga bulan tu ngambika kitai lebih nemu agi tanya keterubah tadi sapa Jesus nya lalu tanya kedua kini ke tuju pejalai Jesus nya lalu nama kebuah tuju pejalai iya kiya. Ok nya munyi pelajar kitai ke sekali tu awak ke Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai nutup pelajar kitai tu enggau sampi. Sekali agi Apai di surga kami meri mulia puji besai ngagai nuan laban kami udah belajar ke jaku nuan ke ditulis uhh Mark dalam Injil Mark. Ke nerang ke kami pasal sapa Jesus enggau kini ke pejalai tuju Jesus nya. Awak kami lebih paham lebih mereti ke semua nya Tuhan. Tang lebih penting ari pelajar tu dalam tiga bulan tu ngambi ke pengarap kami lebih dalam agi, lebih teguh agi dalam Jesus. Iya ke siku Iya aja tau nyadi Juruselamat kami. Nya alai Tuhan, dinga sampi kami berekat semua bala kami ke belajar dini-dini endur kami diau. Kami minta semua tu dalam nama Jesus ti Tuhan enggau Juruselamat kami. Amin.